Ebuhlungu kakhulu. A very painful one. Mhla kwaphuma umphefumulo wakho. When your soul has departed, Inceku ezobe iphe phambi kwakho. the officer will be standing before you. Ayisoze kurobhe ngoba yabhalela into efuneka iyithethe. He will not rob you because something that he must say was written down. Noba ungumoni noba ungomoni. Whether you are a sinner or not a sinner, Izawuthi ngena he will say, enter phakathi kwabavumi bokholo. amongst those who are Ube the ukhona doers ungazange uluvume. of this faith. When you have Kuba not wonyanya naloo accepted the faith, mkhokelikazi wakho. you hated your own officers. Iqhubeke It will continue ithi phakathi kwabafela ilizwi. amongst those who died for this Ibe wena commissioning. ungazange ufele nelinye ilizwi lomkhokheli. When you have not died for any word of your leader, Ibingowena oluthukayo. you being the one who insult him, Nalapho uqualify. you don't qualify there as well. Iqhubeke ithi ngena phakathi kwebandla It said, enter the congregation elisikelelekileyo of the blessed lenkosi yethu uJesu of Kristu. the Lord Jesus Christ. Ube wena ungasikelelekanga When you are not blessed yourself, ngoba yonke into wazenzela. everything you did it by Lezo yourself. zishumi ubuzirobha naloo minikelo ubuyirobha. You were robbing offerings and tithing, Ifana inceku just as an officer. ithi igama likaThixo Somandla malidunyiswe. Says the name of our Lord, the Almighty, must be glorified. Ingasho uba ngawe It does not must not say through you, kuba iqinisekanga ngawe. because it's not sure about you. Ithi ngoKristu inkosi yethu. And said through Christ our Lord. Lona lihlala lidinywiswa. That name is Kodwa always lidunyiswa glorified. ngoKristu inkosi yethu. It's glorified by the name of our Lord Jesus Christ. Ushiyeke kuloo ndawo. And you will be left at that spot. Xa siyibiza ke le nto sithi inceku kufake kumngxuma ongenamkhawulo. When you will say that, he said the officer has dropped you in an endless pit Uthuleke tu ngawe. and you are just silent forever. Kodwa ubulapha kule ndlela. But you were part of this path. Kodwa le ndlela ayikuncedanga. But this path did not help you. Endaweni yaloo nto Instead, ikulimazile. it has harmed you. Le ndlela inameva. Ifuna madoda kuKristu abutsha, ifuna madoda kuKristu inkosi.